My name is Hager. Oke, sekarang kita bikin tutorial buat bukan ganti sih, nambahin memori laptop ya. Bawaannya sih dia 8 GB. Dulu sempat beli itu kirain 1 keping, ternyata pas di upgrade kita beli 8 keping, ternyata ini si laptopnya ini 2 slot 4 GB 4 GB. Jadi akhirnya cuman bisa ganti 1 keping aja, jadi 4 GB sama 8 GB, jadi 12 GB. Sekarang udah ada budgetnya lagi, jadi kita akan nambahin jadi 8 GB, jadi sekitar 16 GB ya. Nah, cuman waktu pertama kemarin itu gua upgrade-nya tuh yang bukain si orang yang jual. Jadi ini pertama kali gue buka dan gue belum melihat tutorial apapun di luar sana cara buka ini. Ya semoga aja berhasil ya. Kalau gagal matilah gue, karena ini laptopnya masih baru. Laptopnya masih baru. Masih baru. Udah, kita ambil aja coba. Tadi sih ini ya, yang khusus buat laptop ya. Bisa buka. Tuh. Ya, semoga ini tutorialnya bisa ngebantu teman-teman cara membuka laptop HP tipe apa ini deh. Ya nanti ada di keterangan lah tipenya. Sementara kita coba buka dulu aja. Tekan coy. Terus ada apa lagi ya? Ini kayaknya nggak ada lubang lagi ya. Lubangnya udah nggak ada lagi kan? Ya, sepertinya sih mesti dicongkel ya. Congkelannya. Seperti kita lihat ini ada kayak bekas congkelan, tapi ini dari yang kemarin yang bukain yang punya toko laptop. Nah sekarang giliran saya yang coba sendiri. Aduh, mampus dah. Ups. Ya, pelan-pelan. Suaranya renyah banget. Renyah. Au. Cuma 4.
Kok gak bisa. Cuman akhirnya tadi gue nyerah ya, lihat di YouTube ternyata di sini ada neng mur luar biasa. Emang kalau mau buka sesuatu itu jangan sampai dah, kalau coba lihat tutorial di mana ya. Kalau nggak tadi kayak gue ada kali 5 menit buka nebak-nebak ada apa di situ. Ternyata bener emang ada. Di sini ada juga nggak ya? Kita coba, kayaknya sini nggak ada ya. Ada dulu. Ada di sini cuma satu sih. Satu. Ono. Yang ini nggak bisa dibuka. Coba kita, oh bisa buka nih. Coba ya. Oh ada 6. Ada. Ternyata emang ada. Aduh. Untung aja ya. Kalau enggak, ini laptop lumayan loh harganya. Ya, tapi nggak apa-apa. Yang penting kan sekarang sudah bisa dibuka. Oke, kita coba lagi sekali lagi. Setelah semua dibuka. Nah ini seperti tadi saya bilang kan, emang ini pernah dibuka, cuman bukan saya yang buka, orang tokonya langsung. Nah sekarang udah ada budgetnya, jadi kita beli memorinya sendiri. Mudah-mudahan sih yang dibeli memorinya